atati tantaweza atati. DPP woye! Atati woye! Amene akutaka kupotera atati Kalambamba. Kondo ya yankula. Atati akubwerera mboma. Tikangawa pa ulendo. Wasakutaisani nthawi. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Bambo watu. President watu. Atati atu. Amene lachiwiri ino. Amalawi takwirizana bwana. Mukakubwezeresani pa mpando. Takulandirani pano Pathondwe. Mumve kulandiridwa bayi wathu Professor Gertrude Mutharika kuyambira lachiwiri ndinu a president. DPP woye! Asaka woye! Bana mundiwale nthawi ino chifukwa nthawi mutipanga mothamanga. Tapempha Vice President Right Honorable Bright Saka akulandireni bwana pano Pathondwe komanso akuzusteni bwana kuti malankhule anthu bwana. Koma bwana Honorable Vice President DPP woye! FDM woye! Mai woye! Konde woye! Power. Viva. John. Abana. Akuti. Ainte paswadi. Kuno mukwina. Kawasa tuka yawa. Kawakuta itu. Kawasa kontra itu. Kote woye! Woye! Wakusomba njonya. Dr. Kaupa. Somba Nyakalube. Iwaye. John. Eko. Kalambamba. Kote atati Kalambamba. Kote atati Kalambamba. DPP woye! Kote. Kote kakera. Kote kakera. Ale a choque. Ibenta kuni tange pipi wampa dada so kipano na home. Hey! Kalambamba! DPP woye! Atati woye! Professor Gertrude Mutharika woye! Honorable Bright Saka woye! Petose woye! Ghana
paja nthawi siyankhula zambiri koma ndimafuna ndingoyikira umboni kapena ndingoyikira umboni kuti kutoko ndikutipita kwa DP komanso amene mukuberera pana kapanga ntchito zina iwe kuti kutoko mafoto onsewo ali apawa palibe pachikangaulo imodzi koko ndingopempha mwina anthu asadziwa pana afuna anthu adziwe kuti kunati pasanse wadala ukapita kwa mayaka kwatali ndipo anthu anayamba kubera omamanga kombatangobera chikangawa seukaunasita pana anthu amapempha kuti mukabwerasi pasika mawayi sewakanisireni amaliseni tipipiwoye amaliseni tangote awo apo tisinazotero mawa amenewo somukambitana tipiwoye hote woye anatendo uko atose oye aule estat aule mu akantawi epel yang pe DPP oye! DPP oye! DPP oye! Pondo oye! Pondo oye! Amlumbe oye! Amlumbe oye! Alindani oye! Alindani oye! Ose oye! Moyose! Moibwanji! Ine ndime kwambi. Kwamba amekuangla hapa kumaliza Eastern Ridge kwa Southern Ridge. Then tukoze astoleons aí back up the point. I can vamos das por 11 on 11 region e pode essa pode vir mais passa bene matlandia da kubanje aka tampaka poti ashinga akomba aufika kuno tizimo kwambiri kupitiriza ntchito imeneyo anthu ambiri mekudziwa kuti onse aja amene anabwera sakavote chuzi DPP oye! DPP oye! Choncho ndiosanga kwera Pondwe. Pondwe ni makudziwa kwambiri koka ntaya kale kuti. So ndiosanga kwambiri kubwera kuno kona inonse komanso kona nkhope zosangalala inenso ndiosanga kwambiri kukona. Siguri ziko kwambiri abalanga nonse ziko kwambiri monga ndani na kale a Tuesday I did that good kubera next Tuesday amvana seguri tonse ikavote DPP oye tonse ikavote kuti mavuto amene tawa pa 5 years apitazi mavuto amene ate DPP oye ine
APM inavyomenya kuima ifa Eviwoye Gomaso navna kuima ifra kusinta ziko ino melmende Akaipano ziko lipansi kwa mbili Lipati pinjo Akuti Amai panna tefias pra pansi Malai ni number 2 Pantwa kisoni Gomaso omvesa kisoni Eviwoye Isoni kanjala Soni taun pawi Akiti jonse Aranchido Oi pura kwante Ye ifetire ta konteka Abrani ese asopano Amro asopano kampane quick Tikonza tekoe Oye Yoram Tikonza Omene Dimenta Kuma chitore kulilongwe Epidema de la Mons. Ebiboye. With the constituency you say, kind of 500 billion fight. Even my constituency mutat side, I'm from Banka School, I'm from Panteu, Akipata, Ajani, Mujides Benezo, Comanso Maria and Pa. Amisgo Pinta Makobi Pamaro Makobi Pamao Don't go to Gusunta. The Gusunta effect. When in palm the toke, Ulonge, the Pedem Atera. Automatic decentralization. Command by Zina Jipanga, Ongazama Suku Mavakari. Kuri maskulon se akai aulele. Eviwaye, kuri ayen se apide kusukuru. Chopari bezu kona papta bamamba. Ame para antosa pulta ay. Sikona papta bamamba, para antosa. Eti besanso, ekpreka Pesa, de Bochera, Dao Caripenta, Dao Mechanic, ITC, Toskoka, Tokoda Sisi, Tose Asiana, Tose Mukaima Branchira. Digo, Yes, me digila. Na baguin tao yang kaya ta. Anang patek ko. Kuantang ya ta. Kama pamaza ningoti musawae patuzi de. Kuze kutiti sinte. Kote. Tonse. Kutiti kaini mai waso. Alawi wachikondi. Alawo panang kanza. Alawo kome na mutwa yense. Iko mkamti.